Yampi dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso sīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. ถ้าสงสัยนี่ก็บวกไป บวกไป 500 ตาบอดก็ต้องตาบอด ไหน ตบเลย ตบเลยในนี้ หานะ ส่วนไหนนี่มาเพิ่ม ใส่ในนี้เลย ใส่ในนี้ บวกให้ จบไง จบ จบ จบก่อน ไม่ได้ทำ ขอความปรารถนานั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ และจงพลันสำเร็จ ทุกท่าน ทุกคน ทุกประการ พระประธานแสดงพระธรรมเทศนา ในมหาชาติเวสสันตรกถา ว่าด้วยเรื่องเทศน์มหาชาติพระเวสสันดรชาดก ในส่วนพระคาถาพัน ก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะฮะ เรียนเชิญทุกท่านเลยครับ บริเวณด้านหน้านะฮะ ร่วมถวายพวงมาลัยของเครื่องไทยธรรม โอกาสนี้นะฮะ ท่านผู้อำนวยการสายทอง โพนเที่ยง ผู้อำนวยการสายหันษานะ พร้อมด้วยท่านผู้อำนวยการรัฐเพน สำนักสุวรรณคลองสถานีนะฮะ ต้องบอกว่าท่านผู้อำนวยการวันเพ็ญนะฮะ ท่านโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ครับ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อาราธนาศีลห้าพร้อมกันครับ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato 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 sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Diṭṭhino namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Yaṅkiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ครับ ช่วงนี้แขกผู้มีเกียรติก็จงใจนะครับ มาร่วมจิตร่วมใจกันทั้งหมดนะครับ ตัวแทนของพวกเรานะครับ sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu,